Чӑвашра та пӗтӗм Раҫҫейри пекех Совет ҫарӗсене Афган ҫӗрӗ ҫинчен илсе тухнӑранпа чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине халалласа тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсене йӗркелекенсен йышӗнче патшалӑх влаҫ органӗсем кӑна мар, общество юхӑмӗсем те пур. Запасри пограничниксем акӑ Чӑвашран тухнӑ чикӗ хуралҫисене сума суса авточупу йӗркелерӗҫ. Ку авточупӑва Чӑваш Республикинчи пограничниксен тӑванлӑхӗ пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Вӗсем автомашинӑсем ҫине ларса Афганистанра чикӗ хуралӗнче вилнӗ ентешӗсене пытарнӑ вырӑнсене ҫитсе курмашкӑн инҫе ҫула тухрӗҫ. Шупашкартан ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫула тухнӑскерсем вӗсем икӗ кун хушшинче Шупашкар, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Канаш, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе вилнӗ Чӑваш Ен ҫӑвисем ҫинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ ентешӗмӗрсем умӗнче пограничниксен тӑванлӑхӗн ҫӑралӑх хастарӗ пуҫ тайрӗ. Паттӑр чӑваш пограничникӗсем пирӗн сахал мар. Вӗсем пире тӑшманран хӳтӗлесе ҫамрӑк пурнӑҫӗсене шеллемен. Ҫав йышра Шупашкарти Николай Смирновпа Йӗпреҫри Леонид Константинов, Иккӗшӗ те Раҫҫейӗн геройӗсем. Канашри Руслан Желудкин, Етӗрнери Николай Михеев, Чутай тӑрӑхӗнчи Юрий Макаров, Ҫӗмӗрлери Григорий Антонов тата ыттисем те. Пур ҫӗрте те пограничниксен тӑванлӑхӗн хастарӗсене кӑмӑллӑн кӗтсе илчӗҫ. Хӗрӳ тытӑҫусенче паттӑрсен вилӗмӗпе ҫак тӗнчерен кайнӑ ентешсене манманшӑн вӗсене ӑшшӑн тав турӗҫ. Пограничниксен тӑванлӑхӗн авточупӑвӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче вӗҫленчӗ. Унта хутшӑннисем Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче тата ытти ҫар тытӑҫӑвӗсенче вилнӗ чӑваш салтакӗсен палӑкӗсен умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ.